Hi, hello, sopite ho, welcome back. Chang vohsa chu nabol chah tau, nane pan tau tin na. Tuni thalheng a kaneh ding hitan tin, lou mun a bu kihon den lou, pakhu jin kit u toh. Tia keini chang vohsa hi thalheng a lou jo hetna a jong kanbol hon ding kipa umin. Tuitah in hin neo tin, seitam da tau tin chi, vohsa poh agil na. Chu chu hi ne na, kaneh hon ding chu taona kan kiman hon le. Kaneh pai hon ding hitai, gilkel um behseh ni. Okay. First bite, pe masat, lhai masat. Neh masangin, ga lai ni. Chang jong ga kichoi ni. Chi, sagil. Chi hoi mo. Chi o. Intestine. Oh, intestine. Okay, let's start. First bite, lhai masat, pe masat. Thaova pat pai ding hi. Kei buh si them thei lou jeh a kei ka do. Nama chu me them ho la le. Thah na sa kit di chu. Ama malcha me ni abang chu na. Ya ju kila malcha ni adi. Achim chu lai va, kichap, kichap pi yang. Ya, ya, ya. Okay. Chang vohsa hi tui nei a chom. Go thoh chang kaboipi a le kakhop set lhon e. Agil na kit te. Duna. Tu mong mong na. Nang jet. Nang kui jet. Mukbang bol se a jao a, tuni lha jao lou hi pen tiam. Nahet le. En jang. Tuni lha en jang present jong talou. Abana jang thou thou te. Chi thao pa ka du te. Lai a. Sagil a thao lou. Het diu khat chu. Mihem hi thao lai chana thao thao bou kidu. Chang an at pat u le, gojuh hung kipan a, kilunggim khe, kilungkham khe, chomkhat chu kimol thei jeng ahitai. Ko hung le phat toh kit na kan kivoh lha an. Tuni a tui deu a kan neh hon tai o. Ya, ni ambil. Voh thao khat na um nalai. Pork intestine ka kikoi last bite na ding. Hot jong chop tan ta lang ani. More sir. Sagil kidu chat sa ai no last bite. Neo lai bang hana ka ga kikan. Same. Hei tui cheng 10 man cha jong la kitung doh a. Nga don ni. Only 10 rupees. Chi la ye ni. Ahat chi. Min bu ne masanga bol ya, keini bu ne jo a bol. Kipa um le nge sopite ho. Pathen lungset jal in, chang ho jong, go le dai hung jui jong le, hung pha kit in. Damsel le bit kei chan in mut kilhut in na, kipa um lheh jeng in, tia chu, kipana jal a chang vohsa chu mi jouse. Lou mun dunga, kihon a, kine khom hile vang chun video phatah a kap thei. Lou mun a, kihon lou, kine khom lou ahitan. Chule akikhu jin kit toh ahile na, tia chu keini thalheng kan ne hon kipa um e, damsel cheh uvin. Ka sei in ta. Damsel soh kei vo, nabonchauvin. Next video le kimuto kit taute.